Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena? Se wuese Aôndo Ter nyian ka adua u hiihii u mker u mve u Oryiman wase Yesu Kristu ken inyom i Av. Se lu van nan mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliku u Tiv zua nyian sha zwa u Reverend Father Justin Ahou. Yô, se ver ato man se ungwa nen. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, m ngu a iember ken ishima kpishi u sughun ne za van hen Lahadi ne. Lahadi ne ngu a akaa ahar a i doo u se umbur keng keng shi se hen kwagh sha mi yô. Kwagh u hiihii yô, nyian ka inyom i he i Eklesia u Katoliko ne. Nyen se bee inyom i Ca, nyian ne se mba nyôron ken inyom i he, inyom i Av. Kwagh u sha uhar yô, nyian ka Lahadi u hiihii u ken shighe u wanyol man ishimaverenkeghen sha mve u Yesu Kristu sha Krismas. Ka akaa ahar a hange hange a i doo u se umbur ken sev mbu nyian je la. Nahan cii kpaa, anmgbianev ken Kristu, ishima ngi hemban lun mo tom tom u lamen sha ver u sha uhar u i lu Lahadi u hiihii ken shighe u mker u mar u Oryiman wase Yesu Kristu ne. Sha ayange la, Mbaiserael lu yan ican sha ikev i atôatyev, i kôr ve, i yem a mi uikyangen ken tar u Babilon. Shi ve tsa ken tar u Babilon ve va hide yô, shi i kura ve uikyangen i yem a mi ken tar u Asiria, i hembe tempel u ken Yerusalem, i gbidye Mbaiserael, i wua wua mbagen je kpaa. Nahan asema yina Mbaiserael, mciem gba ve iyol, ve kera lu a ishimaverenkeghen ga sha ci u kwagh u yan er ve ne. Mbagenev ken ve lu henen er, shin Aôndo gba a gba num a ve o, shin Aôndo tar ta ve kera o. Ka nahan ve se lu ungwan ken kwaghôron u hiihii u ken profeti Isaiah la, er Aôndo tindi profeti va kaa a Mbaiserael er, ayange nga van, a Aôndo una hide a ve ken tar ve u Yerusalem man Yuda, ve hide da tema hen ijiir i lu i ve, or nan kera ta num sha ve ga, mbaihomov vev cii á hemba ve ityav, man ityav igen cii á lu saren a sar i, u ma i ve ken tar u Yerusalem yô. Sha ci u Yerusalem una lu gar u iemberegh, man ahar a gba ve zwa, sha er Aôndo a umbur ve man a va sôr ve yô. Ken kwaghôron u sha uhar u Orjighjigh Paul tindi hen Mbaroma la, Paul ngu ôron a Mbaroma nahan er, ve umbur yô, myom mba ngun ikyua a ve hegen, a shighe u yange ve hii nan jighjigh la. Sha nahan yô, a gba pe ve due ken mlu u imer kera, man ve due ken anza a imer la kpa kera, ve ngohol Kristu, un shon u a va a mlu u he ken uma vev la. Nahan ve de akaa a msôrom ma hunden, idya i eren, iyuhe i eren, angereke a eren, shin ihomkôron nahan cii. Akaa ne ka mlu u ônov mba Aôndo ma ve nenge a myom u he ga. Ken ivangeli yase i nyian, Yesu ngu ôron a vese kaan nahan er, aluer ior ve kôr ityough ga yô, kwagh u yange er sha shighe u Noa la, shi una er sha shighe u hegen ne kpaa. Sha er yange Noa lu pasen kwagh, tan ior cii er ve due ken mlu u taregh kera, ve nyôr ken mlu u he nahan cii kpaa, ior kpishi lu yan tar, man tar, vôson kasev shi nan kasev ker u noov, kwagh gba ve sha kwaghaôndo ga, zan zan iyange i zegeura va mase timin uumace sha tar la. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se mba tar u hegen kpaa, mkaanem ma lamen a vese ken sev mbu nyian, ma mba wan se kwagh u se ker ato yô, se ungwa vough shi ve wase se ken uma asev yô. Er Mbaiserael mbala nahan, se kpa se mba hen tar wase hegen u ishimaverenkeghen i bee ior ve lu ken mcie sha hanma shighe cii sha ci u inium nôngon, ihomkôron man akaa a zan se iyol tô kposo kposo yô. Se mba hen tar u mbaaferev i kenden a ve sha, kpa mbala mba ve eren perapera yô, i sende se ve ibumev yô. Hen tar u hegen, kwagh u mimi kpa ior kera soo ga, ka u a lu u mimi ga la, i kenden a mi sha ye. Mbanyarev mba hingir mbanyarev her, mba ve lu a ibyan a ve yô, mba hemban lun mbaibyan a ve cii. Mpav man iwuhe tema tor hen vese, ini u nôngon anmgbianev a anmgbianev kera mba zuan ga. Hen imba tar la, ishimaverenkeghen keghen kera ngi ga, hanma or nan ngu a mciem iyol, nan tema ka u keghen di iyange i ku nan ua va yô. Anmgbianev asev mba ve lu ken government kpaa, kera mba keren ityom sha ci u ônov asev ve er ve zua kwagh u kôron a ve sha mi, sha er vea kera nyôr ken mlu u tar ne man afer a eren ga. A ityom i la i lu a lu cuku la kpaa, shi mba kimbin ga. Sha nahan yô, ishimaverenkeghen kera ngi ga. Vough sha shighe u ônov mba Iserael la nahan, kwagh ne na anmgbianev asev kpishi hingir mbaman msôrom man hunden msôrom, sha er vea hungur a u za iyol vev yô. Nahan ayol a msôr a hen tar wase, ka a iv, kpa ayol due a ase a gema a lu gbilin sha ci u mba keren kape vea de zua a msurshima yô. Ajiir a u eren u campaign, kpa ka angev poo kpa u gema u lôhô kar kisen yô, or ngu van we her ga. Mbayev asev ve hemba soon u zan party a u zan makeranta. Nahan ishimaverenkeghen kera ngi ga. Kpa mkaanem ma Aôndo ma se ongo ken Bibilo nyian ne, ma wan se kwagh, shi ma taver se asema nahan er, awashima u dedoo ngu her, ishimaverenkeghen ngi her. Aôndo ta se kera ga. Aôndo ngu tindin se a oryiman. Aôndo ngu tindin se wan torbem u una va sha kirimishi u va dughun se ken u za iyol asev cii. Nahan se se lu a ishimaverenkeghen, se se de vôron ga. Nahan kpa a gba pe se wa iyol tsembelee u ngohol wan torbem ne, man a gba pe se wa iyol shon nena? Ka u duen ken mlu u akaa a taregh kera, nyôron ken mlu u Kristu u ônov mba Aôndo. Sha msen u eren dông man wan ayol a ase sha ikev i Aôndo, sha u eren kwagh a lu u mimi la, man kwaghyier ya tan kera, sha u den msôrom ma hunden man idya i eren, sha u den angereke man iwuough, sha u den kwagh u m yer mer ka pav Tiv la, i de eren party kpôr kpôr, sha ci u se gema party hingir lu ka kwagh u paven Tiv hegen kera ka party ga. Kpa aluer se kpa se de akaa ne eren ga yô, mve u Yesu Kristu una lu hen vese, er mve u Aôndo yan va ken mlu u ura sha shighe u Noa la nahan. Shin er Noa pase akaa ne nahan cii kpaa, ônov mba iorov ve wa akaa ne ikyo ga, ve yem keren a ker, asaren a tar. Se kpa aluer se wa ikyo hegen ga yô, Aôndo una va, Yesu Kristu una va sha kirimishi, kpa shi una zua a ijiir i a mar un ken uma asev ga. Nahan u za iyol asev mban ve za za hemen, ishimaverenkeghen kpa ia kera lu ga, bem una kera lu sha tar wase ga. Se pine nen Aôndo ken sev mbu nyian mbu se eren adua u hiihii ken shighe u mker u mar oryiman ne, a wase se u wan iyol keghen dông sha msen u eren man sha ieren i dedoo, sha er a va mar wan torbem yô, una va a bem sha tar wase, una yange isholibo sha tar wase, mzehemen una lu hen tar wase, ishoon ia lu hen tar wase, man num nôngon ua bee yô. Se lu nen a ishimaverenkeghen sha kwagh u mve u Yesu Kristu, sha ci u una va se bem, una va se myima, una tese se gbenda u zan sha tartor pe se civir Aôndo sha mimi, man se kuma u zuan a dyako u tartor yô. Se lu msen Aôndo una lumun a koso mkaanem man ken asema ase, ken Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Father Justin Ahou je ne. Aôndo Ter una lumun yô, a koso mkaanem man kera tôô asema ase, man a na er se er sha ma vough er iengem ia lu i na zan zan yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.